tangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima na di enet sian buku pasalmen biddu ono pulu alu ayat 5. Edehon hamuma debata uji hamuma goarnai paledes hamuma dala di ibana na hureta di halongonan jahuba do goarna jala marulupulup mahamu di jolona ido sahatna atong rap mangidogugo mahita tutuhata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 407 ayat sada dohot ayat 2. Tapauduk jala tapasere marohata tatopoti ma dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosan adangolon ro tujulu ni habangsa habedeon mi manopoti jala mangangguk kondosanami mat say jujut warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot panbainan nami narwai dang huha holongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasan mujala uhuman muhami tuhamatian saliling nileleng nai alai nama porus mahami noaeng tuasi ni roham na gudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai ali Tuhan saya sima roham dihami halak nadangolon amin.
Tapi gima baga-baga ni di bata taringot tuh hasesaan ni dosata. Ada ngadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni di bata. Layak ka nagabibitor binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni di bata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiao di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul ma hita. Tapuji tuhata sian bukwede nomor 352 ayat 5 dohot ayat 7. Itu hata turpuk epistel patujolo ni jamita di parminggota di Manogoton imana di enet sian buku pesalmen bidu pitu puluh dua mamuka sian ayat sada tolhas rodi ayat 10 sada rap majaha mahita pasikat pasoring Raja Hadameon sian si Salomo ali di bata sai pasahat maaka panguhum mutu rajai jala hati koranmu tu anak ni rajai. Asa diukum bangsong marhite-hite hati goran, jala maruli ukum akka nadangolmu. Asa mar parbuehon hadameon akka duluk di bangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sai patikosonna do ukum tu akka nadangol ni bangsoi, tupahanna do akka anak ni napogos, jala ropohanna do sibahen gogo. Sai homa dihabiari halak saliling adong mataniari, jala saliling tarida bulan mar sudut-sudut. Sai tuat nga ibana songon pangona ini udan tu padang nasi nabi, songon udan nene mamorho ni tano. Martunasi ma dia ka arinai partigori, jalamani buk hadameon rodi naso adong bebulan. Jadi ibana ma mangarajai sian laut sahatu laut, jala sian batang aeki sahat rodi aka ujung di tanoon. Ikon marsoba di julu na aka pangisi ni halongonan, jala dilatan ni aka musuh na orbuk. Doanon ni aka raja siang Tarsis dohot aka pulo ma somba-somba, aka raja siang Serba dohot Ethiopia, manaruhon silehon-lehon. Jala sobaon ni sudi raja ibana, luhuddo aka parbigu mangoloi ibana, ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata,
jala nao peopsa. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 552 ayat sada dohot ayat 2. Tidakon ma hapor siao tai songon nahina tidakon ni dongata sa hapor siao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan nato mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya to di parbadia adorang so habubuhan ido tu hata na to maon na birnit di panghumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua torudong di tanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata jahuba amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana pa imamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu do suku dagni halak naong mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Hudul mahita tabigima korpujian sian punguan lansia
tabigima titing ni Huriata. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sude amanami dohot inanami ruas ni Huria HKBP Batam Resort Batam naro marminggu di Bagasan Sadarion. Selamat datang nang diamang dohot inang na odope parjolo sahali marminggu di Huriat tahun. Tapai hut-ihut ma titing ni Huriata titing na parjolo gowarni minggu. Ia gowarni minggu ta sadarion ima minggu palmarum manang mare-mare jala topik ni minggu ta ima idama naroma rajami manopotho. Titing na paduahon dak danak na sorang. Jumat 15 Maret 2024 di basa-basahod debatado sadadak danak boru di halak amang David Samosir tubuni inang Mariati Sitorus sianwik baloi ditpam hipas dodak danaki rap dohot natorasna napatoluhon calon situa mamuka minggu sadarion nungagabe calon situa be inang Epifania boruhutapea amangi Sarman Pasaribu sianwik baloi kolam Galilea Tuhat tama na mangalehon gogo tunasida laho makobasi di Huriata. Napaopaton pelantikan fungsionaris HKBP Batam. Sadarion Minggu 24 Maret 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB bahasa Batak. Tapatu pado pelantikan tu fungsionaris HKBP Batam naung terpilit masa pakobasion 2024-2020 patu paot tamai anon dung sidung jamita jala ditiki nama rede Roma tujolo saluhut fungsionaris nang pengurus tujolo ni altar napalimahon bajar panitia tahun oikumene inklusif HKBP Batam nungamardalan dohok denggan dukon parminggon pukul 8 WIB nasugot titing paonopon partangiangan wik pinabotohon ma tusude ruas ni Huria partangiangan wik di Huriata masohot do ala tapatu pado partangiangan pasion ima pasion na parjolo Senin 25 Maret pasion paduahon Selasa 26 Maret pasion na patoluhon Rabu 27 Maret 2024 hobar tusi kupangidohami parhaladoma tuhita sude ruas ni Huria asaretahi tamad dohoti partangiangan pasion napinatupani Huriata napapituhon sermon manang koordinasi parhalado pinabotohon matu sude parhalado hari Kamis 28 Maret 2024 tapatupado sermon manang koordinasi parhalado laho mangarang-rangi pakobasiota di perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung masuk pukul 10 siawib maringanan di ruang sermon. Napawaluhon pangurupion diakoni sosial Paskah. Hobar tukas diakoni sosial ni Huriata nahurang alani pinangido matusude ruas ni Huriata na ukap rohana mengurupi diakoni sosial laho patupahon bakti sosial Paskah turuas naung leleng marsahit difabel naso marama naso marina dohot nama balu boima dihubungi inang diakones Deni Borusilitonga dohot amang situa Dr. S. Yahaan titing napasiahon pelatihan saksofon dohot biola pinabotohom matu sude anggota pelatihan saksofon dohot biola naung marsiajar salelengon tauduti mamuse pelatihan saksofon dohot biola di hari Sabtu 23 Maret 2024 na pasapuluhon jadwal kegiatan Paskah
HKBP Batam. Naparjolo Pasion Sada hari Senin 25 Maret, Pasion Paduahon Selasa 26 Maret, Pasion Patoluhon Rabu 27 Maret masuk Mai pukul 10 sia 30 WIB. Napaduahon ibadah Jumat Agung manang peringatan kematian Yesus Kristus. Sesi Naparjolo Marbahasa Indonesia Dohot Perjamuan Kudus Jumat 20 sia Maret 2024 masuk pukul 7.30 WIB. Sesi Napaduahon Bahasa Batak Dohot Marulaon Nabadia Jumat 20 sia Maret 2024 masuk pukul 10.30 WIB. Via Dolorosa Manang Jalan Salib Sekolah Minggu dan Remaja Dohot Ulaon Nahohom Jumat 20 sia Maret 2024 pukul 10.30 Dohot 10.04 WIB. Napatoluhon perlombaan dalam rangka penyambutan Paskah kategori Sekolah Minggu Sabtu 30 Maret 2024 masuk pukul 10.30 WIB. Naopa-opathon malam evangelisasi hari Sabtu 30 Maret 2024 pukul 10.08 WIB. Napalimahon buha-buha ijuk dohot mencari telur Paskah Minggu 30 Maret 2024 masuk pukul 4 WIB. Napaonopon kebaktian Minggu Paskah Naparjolo Minggu 30 Maret 2024 Parmingguota di Tiki Nasomal masuk pukul 8 pukul 10 dohot 10.08 WIB. Pukul 6 pagi manang manogot nai masohot ma. Napapituhon kebaktian Paskah Napaduahon Paskah Diakoni Bakti Paskah hari Senin 1 April 2024 masuk pukul 10.05 WIB. Pasapulu sadahon Parmingguon Jumat Agung Sekolah Minggu Gabungan. Pinabotohoma tu sude ruas ni Huria hari Jumat 20 sia Maret 2014 tapatu pado Parmingguon Jumat Agung Gabungan tu Sekolah Minggu ni Huriata masuk pukul 7.30 WIB nama ringanan di pos Lubuk Baja. Titing pasapulu duahon aturan parkir di Tiki Parmingguon Jumat Agung. Pinabotohoma tu sude ruas ni Huria di Tiki Parmingguon ari parningotan hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus Jumat Agung tanggal 20 sia Maret 2024 tu sude ruas nama buan kendaraan asa masuk ma sian blok 2 jala kaluar sian gerbang Jalan Raden Patah. Tarlumo bima di ruas nama buan kendaraan roda 2 manang sepeda motor asa diparkir ma di area gedung serbaguna. Tapar rohahon ma buah-buahon asa lancar sude pardalanan ni Parmingguota. Titing pasapulu toluhon sosialisasi Parmingguon umum dohot Parmingguon Sekolah Minggu pukul 8 WIB. Pinabotohon ma tu sude ruas ni Huria marhite sermon parhalado na di hari Selasa 10 Maret 2024 tasakapi do mabahen perubahan jadwal Parmingguon umum bahasa Indonesia dohot Parmingguon Sekolah Minggu pos Lubuk Baja sian pukul 8 WIB gabe pukul 7.30 WIB. Perubahan jadwali tamulai ma di bulan April. Titing pasapulopaton namar sahid taboan ma di Tangiang ta ima ruas ni Huriata natongon di bagasan parsahiton dohot pemulihan asa tumibu hipas guar-guarna boy mata bereng di layar Infokus. Pasapulu limahon sumbangan jinalodo sumbangan bunga altar di Minggu Sadarion ima sian keluarga B Panjaitan Inang PR Boru Tambunan sian Wik Batam Center Mauliate ma dinasida. 10 ucapan selamat ulang tahun sude parhalado dohot ruas ni Huriata
pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan tu sudah ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan mingguon guar-guarna boy matong taida di layar infokus. Titing parhepengon. Saldo akhir pertanggal 23 Maret 2024 godangna 350 juta 104.067 rupiah. Songonima titing naboy di pasahat tuhita di bagasan sadarion tuhat debatama nama masu-masu hita saluhutna. Kor puji-pujian sian punguan ina lubuk baja. Ta puji tu hata lah homanomu hata ni tu hata ta puji tu hata sian buku de nomor 670 ayat sada tabba ayat tolu. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhuna hatani di bata di hita turpu jamita di minggu sadarion ima minggu palmarum minggu mare-mare tersurat di Matius bidu 20 sada ayat sada sahak rodi ayat 10 sada ucaha homa dihita dungilau madda potok kuta Jerusalem sahak manasida tu sosor bet pagi mardonoko dulu jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak nin nama lau mahamutu sosor na di julumunaan mamitor jupak kamu ma disitabat halu desada Arab doho tanakna har-hari jala tuku kamu ma itu au jadi molo tungadong nama dok katana tu kamu alusi kamu ma nariko doi di Tuhani dungi pitor luason nama alai mas hape si songoni asa cupang na hinatahon ni panurangi pabuah kamu ma tu borusion idama naroma raja mi manopoto nalabok dorohana halu de duhudulanna dohot anak ni halu di boban dungi lau maakasisiani patupahon na nidokon ni Yesus tu nasida dibuan nasida mahalu de dohot anakna dia peho maulus nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai deba sian natoropi pahebak konulus nasida tu dalani na deba nari manalih ya karating ni hau jadi dipacerakot tu si alai sudi natoropi akan dijuluna nang namangihu siapu dipe mangulupulupon
Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaromar hite-hite goar ni Tuhani Hosianna madikitjang. Jadi dinabongo tibana tu Jerusalem gaur manasahutai akanin nama isi do halaki. Jadi di padok natoropima Yesus panurirangi doi nasian hutan Nazaret na di luat Galilea. Ido sahana neng porhak do Yesus rapdo hotak kasisian na tu Jerusalem lau patupakon Paskah atau dalam perayaan Paskah jala Betfage imahuta parpudi adorak sobongot nasida tu Jerusalem molo dia kasisiani dan apalah di boto sisiani bahwa Yesus naik sahat tu hama matena anggo di pikiran nasida lau patu pahon lau patu rehon panganon Paskah atau dalam perayaan Paskah khobar tu tradisi ni Yahudi do nasida borhat tu Jerusalem sian naopat evangeliumi boy do adok parasingan di panuraton nasida ima peristiwa Betfage sian naopat ibu tazaha tapatakas di Matius, Markus, Lukas do Yohanes alai adong hasarupaan ni sian naopat panurat ni evangeliumi uju peristiwa di Betfage na parjolo di do Yesus tu nasida lau mahamutu sosor na di jolo munaan mamitor jupak kamu ma di sitabat halode sada rapdohot anakna har hari jala tugu hamu mai tu aku lau mahamu tu sosor na di juluan. Di sini Yesus mengetahui apa yang akan terjadi di depannya. Yesus mengetahui ahana yang masa di jolona. Di boto Yesus do adok tabat sada anak ni halode. Melalui evangelium na asing adong madokon rapdohot inana. Adong madokon anak ni halode yang masih muda. Alai natu makas berengota adong disi tabat sada anak ni halode. Mana parjulu? Napa dua kon buat tamu mai itu son. Buat tamu mai itu son. Molo di dok napunasa haludei buasa buat muna dok kamu ma narikot doi di Tuhani. Di sini Yesus nunga di patadahoni bana dirina songon Mesias narikot doi di Tuhani. Kondisi ni halak Yahudi di hati hai iman apa imahimahon siapakah Mesias itu? Ise do na pinarbaga-bagai, ise do na pinaimai-mai, ise do na ni urapan, ise do Mesias. Alai di Betfage nang masuk tu Jerusalem, nunga dia lusi Yesus narikot doi di Tuhan. Alani do dihamokkan hina holongat di bagasan kuarin tu atta Yesus Kristus, nunga di patarida honibana kesiapaan dia dalam peristiwa Betfage. Dia adalah Yesus. Dan dia adalah Mesias narikot doi di Tuhani. Napa dua kon sisianna molo di Markus dua halak di dokon molo di son nin nama lau mahamutu sosor disuruh dua halak sisianna na di juluan mereka menurut saja. Mungkin alani padok ni Yesus ima narikot di Tuhani. Tuhan itu adalah Mesias. Maka para murid itu menurut saja kepada Tuhan. Dan dipakai Yesus narikot doi di Yesus narikot doi diau alai dipakai Yesus narikot doi di Tuhani. Di sana dia memperkenalkan istilah Mesias. Napi naimai manina sida na sailaon.
Alani nunga sadar mungkin sisiani bahwa mereka bersama-sama dengan Kristus, bahwa mereka bersama-sama dengan Mesias di hati hai. Boy do dihamak karena hina holongan, molo siat cisi hajol maut do Yesus marsuru. Jala siat cisi hajol maut diberek sisian na duai, disuruh nasida lau mabuat halo de natabat. Mungkin dohonon nasida do, bukankah pemilik halo de nanti menuduh saya pencuri, menuduh kami pencuri? Dan gak biara honon najolma mama saho kami ala panak ko kami. Alai daong, mereka no komen. Ala narikot di Tuhan nih. Ala nido dihamak karena hina holongan. Nunga di patadaho Yesus bahwa iring-iringan mereka, rombongan mereka itu bukan rombongan manusiawi saja. Dakola perpunguan ni hajol maon, dakolan organisasi belaka. Ada Yesus sebagai pimpinan, ada murid-murid sebagai anggota tim mereka, dakola nih. Alai ketika mereka mau masuk ke Yerusalem, Yesus sudah memperkenalkan kesiapaan Mesias itu atau kesiapaan Kristus itu. Sebetulnya dihamak karena hina holongan. Nasyaita padumu do nasaya laon ima goar Yesus Kristus. Yesus itu adalah nama. Gabe-gabe yang maho jala tumu bohonana maho jala Yesus do bahenomu goarna. Itu nama. Yesus juru selamat memang, Joshua. Tapi Kristus itu adalah jabatan. Kristus marharorosan Mesias, napi naima nani urapi, itu jabatan. Maka jabatan itu diemban oleh Yesus atau yang bernama Yesus. Yesus yang memiliki jabatan sebagai Mesias, yang memiliki jabatan sebagai Kristus. Alanipa motoan panadayon ni sisianido taringotu kesiapaan Yesus, taringotu hak Kristuson ni Yesus, patubuhon panguluyo dinasida, borhat tu sosor nadijuluna laho mabuat biru-biru manang anak ni halude. Memang nunga di paadar panurak sakarya yani pabuahamu matuburu sion ida manaro marajami manopotona labok dorohana halude duhudulana dohot anak ni halude boban. Napa tuluhot dihamok kana hina holongan dungi dihuduli Yesus ma anak ni haludei. Saudara-saudara, di pikiran Nina Torop bahwa raja yang akan datang itu adalah raja yang menunggang seekor kuda, kesatria, raja Nabeteng, Nazagu, na kesatria. Alai Yesus dia mengambil keledai anak ni halode sebagai simbol kedamaian dan simbol kelemah lembutan. Sebagai simbol kedamaian, sebagai simbol kelemah lembutan. Ketika dia menunggangi keledai itu, dia sebagai seorang raja yang melaksanakan visi doho misi ni ibana bukan dengan kekerasan, tetapi melaksanakan rencana keselamatan yang dia kerjakan dengan kedamaian. Merhiti-hiti hadameo. Memang pada akhirnya beberapa murid itu yang tidak memahami, mereka kecewa. Pendamaian.
anggo di rohani natoropi bahwa Yesus yang dielu-elukan, bahwa Yesus yang akan datang itu adalah Yesus yang akan menaklukkan kekaisaran Romawi atau kekuasaan Romawi, penjajahan Romawi. Tapi ketika Yesus itu menunggangi seekor keledai, dia mau menunjukkan bahwa dia adalah pemimpin kedamaian yang mendamaikan. Pada mehon benua gijang doho portibion, pada meho jolma doho debata, naung sirang hinorhon ni dosa, naso mardomu behinorhon ni dosa. Maka itu dia tunjukkan. Yang kedua, saudara-saudara, dia lemah lembut. Di hata aslina lemah lembut ima hata praus. Praus adalah seekor binatang buas yang bisa dijinakkan sehingga dia tidak menjadi buas lagi. Selain seekor binatang buas, dia bisa dijinakkan. Jadi buas itu praus. Dia bisa dijinakkan. Barangkali kelemah lembutan Yesus itu, kelemah lembutan pemimpin itu adalah menjinakkan atau patudukon atau menaklukkan dosa-dosa itu. Pataluhon huaso ni dosa, pataluhon sorop ni dosa. Praus dia lemah lembut. Jadi kelemah lembutan itu adalah seseorang yang bisa menaklukkan dirinya sendiri. Itu lemah lembut. Jadi rungko sifata kamang doho tak kenang. Adona lemah lembut. Melurudan dak pula melujung, manangna suaranya nyaris terdengar, manangna halusia tanganna. Bukan. Seseorang yang lemah lembut adalah seseorang yang bisa menjinakkan dirinya sendiri, apalagi menjinakkan terhadap dosa. Yesus itu adalah pemimpin yang lemah lembut. Yang ketiga, dia adalah pemimpin yang maha tahu. Para murid belum tahu bagaimana nanti di Jerusalem. Memang nunga di patorang ibana ikom mate do anak ni jolmai ala ikon hehe do diari patoluhon ala yang go sisiat dang di boto sisiani ala yang go Yesus nunga di boto ibana idau tujulu. Dia sudah tahu tentang kematiannya, dia sudah tahu tentang penderitaannya. Alai dang sumuru tibana nang pe hamatiat di juluna, dang sumuru tibana nang pe sitaono dia dupanna. Nunga di boto ibana hiani. Mana parjulu berengotta siat turpoki alani sambutlah Yesus. Dia juru selamat, dia pendamai, dan dia lemah lembut dan maha tahu. Yang kedua, saudara-saudara, pengenalan para murid akan Kristus sebagai Mesias, ido patubuhon ketaatan bagi mereka. Barangkali saudara-saudara ketika mereka mengenal Yesus itu sebagai manusia, hanya sebagai manusia, mereka pasti tidak taat. Tapi ketika mereka mengenal Yesus itu bukan hanya sebagai manusia, tetapi mengenal Yesus itu sebagai Mesias, mengenal Yesus itu sebagai Kristus, mengenal Yesus itu sebagai Tuhan, maka itu menumbuhkan ketaatan bagi mereka. Dia mau karena hina holongat di bagasan kuarang tata Yesus Kristus di surat ni Matius di dia 10 sada di terjemah baru hati Indonesia takas doi dokon. Siapakah orang ini? Siapakah orang ini?
cuku-cuku ni natorop jala arong madok panurirangi doi nasiak kuta Nazaret na diluat Galilea. Barangkali natorop belum mengenal alai para murid, alai murid na duai mereka mengenal narikot doi dituhani, narikot doi dituhani. Dia mau kana hinaholongat di bagasan goreng Tuhan Yesus Kristus. Boy dodang ngadong haudukon, boy dodang ngadong haudukon atau ketaatan. Kalau kita melihat sesuatu hal itu hanya urusan manusiawi saja. Alai boy do berengota, boy do adong haudukan, molota bereng sesuatu itu atau organisasi itu atau huria itu bukan hanya urusan duniawi saja, alai urusan surgawi, urusan pamatang ni Kristus. Ido mangojar sisiani asa uduk, ido mangojar sisiani asa taat, ido mangojar sisiani asa olo nasida tanpa memperhitungkan resiko. Edang dohonon ni napuna biru-biru ya non panak kohami dang ninna. Dang suara honon ni napuna biru-biru non maling hami asa di masa dang ninna. Tapi pengenalannya akan Yesus sebagai Mesias, akan Yesus sebagai Kristus, itu menumbuhkan ketaatan. Haudukon. Dia mau kana hinaholongan di bagasan kuara Tuhan Yesus Kristus. Sadarion babak kita tama fungsionaris ni huriatta para tahun nong di bagasan na bendahara huria, sekretaris huria, dewan koinonia doho takkan nama bidangi seksi, dewan marturia doho nama bidangi seksi, dewan diakonia doho nama bidangi seksi, utusan resort, pengurus yayasan, doho takka pendamping di tonga-tonga ni huriatta. Marhiti hitur pukop berengota. Kalau yang kita kerjakan ini hanya urusan organisasi belaka, kalau yang kita kerjakan ini hanya urusan duniawi belaka, maka nggak perlu ketaatan. Dak polarikot haudukon. Alai molonata urusion pamatang ni Kristus do, molonata urusion tubuh Kristus do, alani i rikot haudukon tu debata. Rikot haudukon, bukan ketaatan kepada organisasi, bukan ketaatan kepada uluan. Alai haudukot tu dibata, mengula tu dibata. Akaruas ni huria pe molonata urusion hanya persekutuan orang-orang belaka, enggak dak pola rikot ketaatan. Alai alanata urusion ima parsaoran ni zolma na porsea tu dibata. Di bagasa Kristus na puna huriai, maka di sana perlu ketaatan. Haudukon maradupon debata, haudukon maradupon debata. Jadi memang akamang do takainang anggo namar huriau dang na mangula tu jolma, na mangula tu debata do. Ai na puna ni Kristus do huriai, jala pamatang ni Kristus do huriai. Pamatang ni Kristus huria namar haroros yang hata kuriaken, namar horos yang kata kurios Tuhan Kristus manang na Tuhan. Alani i napuna ni Kristus do huriai, jala Kristus do ulu di tonga-tonga ni huriai. Ido ketaatan ni para murid di son, ketaatan ni sisiani di son. Mereka tidak mempertimbangkan, memperhitungkan resiko yang akan mereka terima, karena mereka dengar narikot di Tuhani doi, narikot di Kristusi doi, narikot di Mesiasi doi. Dang didok Yesus narikot dia doi, alai didok Yesus narikot di Tuhani doi.
menghasilkan sebuah ketaatan. Napatuluhon merhite-hite palmarumon sorak-sorai mau ke Jerusalem memang agak kontradiktif. Biasanya seorang pahlawan itu dielu-elukan, pahlawan yang akan menang. Alai Yesus dielu-elukan sebagai pahlawan yang akan mati, bukan kalah, pahlawan yang akan mati. Bongot tu hamatean, jala ditaluhon hamatean, jala hehe bana diari patuluhon. Alanido dihamokkan ahin holongan, disido akana toropi, daktuk marnida sakap ni debata di bagasan peristiwa Palmarum, di bagasan peristiwa habobongot tu Jerusalem. Mereka mengelu-elukan bahwa Kristus adalah, bahwa Yesus adalah Allah pembebas mereka dari kekuasaan Romawi. Alai Yesus down. Yesus sebagai pembebas dari kekuasaan dosa. Maka di sana mereka kecewa. Mereka yang mengelu-elukan Hosianna, mereka yang menghamparkan palem daun hijau, tetapi beberapa dari mereka itulah yang menyangkal Yesus pada saat penderitaannya. Alanido dihamokkan ahina holongan bagian napatuluhon. Sekali Hosianna, tetap Hosianna. Maka bagi orang percaya itu diharapkan komit dan konsisten. Maka orang percaya menghasilkan komitmen dan konsistensi. Di ayat ciri dok, dan orang banyak yang berjalan di depan Yesus dan yang mengikutinya dari belakang berseru katanya, Hosianna bagi anak Daud, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan, Hosianna di tempat yang maha tinggi. Itu elu-elu, itu seruan bagi Yesus. Tetapi ketika misi Yesus itu memperdamaikan Allah dengan manusia, bukan membebaskan dari kekuasaan Romawi, maka beberapa dari mereka kecewa, maka beberapa dari mereka tidak konsisten, maka beberapa dari mereka tidak komit. Salah satu murid Yesus yang kecewa adalah Petrus. Anggo didok Yesus sahak namau tu hamatean dunguru si Petrus dang bui i Tuhan dak tu hamatea Tuhani au perjulu alai duk sahak tu si taononna Yesus dung disuku paropuani si Petrus doho dodongan na holaninna dunguru si Petrus madok dak kutadda tibana. Maka saudara-saudara, bagian yang ketiga dalam Minggu Palmarum ini adalah komit dan konsisten. Sekali Hosanna tetap Hosanna. Karena tugas Allah bukan membebaskan dari kekuasaan Romawi, tetapi tugas Allah yang menjadi manusia di dalam Yesus Kristus yang mengemban jabatan Mesias itu adalah mendamaikan dunia dengan Allah yang terputus akibat dosa. Pada meho portibion rapdoho debata naung putus alani dosai jalaido napinauli ni debata, dan itu peristiwa Paskah. Atong marhite-hite Minggu Palmarumon rap mahita pataruhon debata naung gabijolmai tu hamatean asa ditaluhon ibana hamatiani padu muhok kita tu debata toho maibana gaung di hau pinar silangi daksaha tu banua gijang jala dang dais betutano, tapi dialah yang menghubungkan bumi yang penuh dosa
dengan Allah yang kudus itu. Dipadame, dipadumu hita, rap dohot debata. Sapuli naung dipadumu debata hita, merhite-hite Yesus Kristus tu debata na badiai. Maka itu akan dan harus menghasilkan komitmen dan konsistensi. Amin. Ali Tuhan mauliate madia sini rohami. Kupahebak kami do mare-mare merhite-hite rohanami. Dalam mulau bongot Tuhan matiani. Jala ditaluhoko hamatiani. Asa marhamonangak ko jala dohot tami makamonak ko ni. Atong di panadeon nami diho naung gabi zolma. Jala hodo nama jalo tohonan Mesias Kristusi. Jala dihodo bubad dosa nami ali Tuhan. Saidoho mahami pamonang di si taonomi. Atong mauliate madia sini rohama li Tuhan. Dadani panadeon nami di hosong Mesias di ngulu nami. Patubuhon haudukon nami may tuho. Patubuhon komitmen dohot konsistensi nami may marhapor seyaw tu. Atok papos maruha nami di si. Amin. Tapasah mapiliata marede mahita. Amen.
masuk mahita tu acara pelantikan ni fungsionaris ni Huriata tapada di meditasan nomor 627 ayat sada dohot ayat tulu jala ditiki nama redium mahita Roma tujulu sudiaka nanaing si lanti kota. Ruas ni Huriata HKBP Batam resok Batamon dia dupat tado nuaing naung tapilit siat tonga-tongata ima perhalado para tahun bendahara Huria sekretaris Huria Dewan Koinonia Dewan Diakonia Dewan Marturia utusan resort Badan Audit Huria, seksi-seksi, pengurus seksi, dohot pengurus niaka kategorial di Huriata, songoni nang pengurus yayasan Valentin, songoni nang pendamping ni remaja. Di periode 2024 saat tu 2020 ima di paratau dia kadewan 2026 sahat 2024 sahat tu 2026 ima dia kaseksi dohot kategorial alania dorak sota babaki nasida tatangi majolo surat keputusan taringot tu nasida Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resop Batam Distrik 20 Kepulauan Riau. Surat keputusan ketetapan nomor 020-SK/2101-4/2024 tentang Parhalado Parartaon pengurus Dewan periode 2024 sampai 2028 pengurus seksi kategorial periode 2024 sampai 2026 dan pengurus Yayasan Valentin periode 2024 sampai 2029 HKBP Batam Resort Batam yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Batam yang berkedudukan di Jalan Kamboja nomor 1 Lubuk Baja Batam setelah membaca pertama Aturan dan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat. 2. Surat Keputusan Eporus HKBP
nomor 153/L18/2 Romawi /2024 tentang jadwal kerja Hatopan tahun 2024. 3. Surat Preses HKBP nomor 013 Distrik 20/SP/2 Romawi 2024 tentang periodisasi. 4. Perlunya penyesuaian pengurus yayasan sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat. Mengingat perlunya dibentuk fungsionaris jemaat di dalam cangkupan tugas pelayanan Majelis Perbendaharaan Parartaun, Bendahara, Sekretaris Jemaat, Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, Utusan Resort, Badan Audit Kuria, seksi-seksi kategorial, dan pengurus Yayasan Valentin di HKBP Batam Resort Batam. Memperhatikan: pertama, berakhirnya periode fungsionaris HKBP Batam periode 2020 sampai 2024. 2. Perlunya penyegaran dan restrukturisasi anggota pengurus Yayasan Valentin periode 2024 sampai 2029. 3. Hasil rapat periodisasi HKBP Batam pada Selasa tanggal 5 Maret 2024. 4. Perlunya diterbitkan surat keputusan ketetapan untuk peningkatan pelayanan jemaat di Majelis Perbendaharaan Parartaun, Bendahara, Sekretaris Jemaat, Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, Utusan Resort, Badan Audit Kuria, seksi-seksi atau kategorial, dan pengurus Yayasan Valentin di dalam pelayanan di HKBP Batam Resort Batam. Memutuskan dan menetapkan mengangkat nama-nama yang tercantum dalam lampiran keputusan menjadi pengurus dan anggota Majelis Perbendaharaan atau Parartaun, Bendahara Huria, Sekretaris Huria, pengurus Dewan, Utusan Resort, Badan Audit Huria, pengurus seksi atau kategorial, dan pengurus Yayasan Valentin HKBP Batam Resort Batam dengan ketentuan tugas dan masa periode sebagai berikut. Pertama, melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana diuraikan dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat. 2. Melaksanakan program kerja 2024 sampai 2028 untuk Majelis Perbendaharaan atau Parartaun, Bendahara, Sekretaris, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Utusan Resort, dan Badan Audit Kuria di HKBP Batam Resort Batam. 3. Menyusun pelaksanaan tugas di setiap pengurus seksi dan kategorial sesuai aturan peraturan HKBP program kerja 2024 sampai 2026 untuk setiap seksi dan kategorial di HKBP Batam Resort Batam. 4. Melaksanakan program kerja 2024 sampai 2029 untuk Yayasan Valentin. 5. Memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pimpinan jemaat HKBP Batam Resort Batam. 6. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan di kemudian hari. 7. Surat keputusan ini berlaku sejak diterbitkan dan ditetapkan. Demikianlah surat keputusan ini kami perbuat, dan jika di kemudian hari ada kekeliruan di dalamnya dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Tuhan memberkati kita semua. Diterbitkan di Lubuk Baja, Kota Batam,
hari Minggu tanggal 24 Maret 2024. Pendeta Resort Amang Pendeta Sudihari Manalu MTH MM, tertanda tangan dan stempel. Kami akan membacakan nama-nama yang sudah terpilih. Pertama, Majelis Perbendaharaan atau Parartaon. Pertama, Situa Sabas Panggabean. Kedua, Situa Solider Sinaga. Ketiga, Situa Sahat M Hutauru. 4, Situa Uju Lagu Manik. 5, Situa Orien Pantas Lubis. Kedua, Bendahara. Calon Situa Hitler Tamrin Napitupulu. Ketiga, Sekretaris Situa Ratna Juwita Nababan. 4, Dewan Koinonia. Pertama, Ketua Situa Dipos Hatorangan Dongoran. Kedua, Bidang Sekolah Minggu Situa Chandra Listari Simorangkir. Sekretarisnya Charles Silaen. Bendahara Anita Tampu Bolon. Ketiga, Bidang Remaja Calon Situa Odor Perak Simanjuntak. Ketua BPH Agni Nahemia Siregar. Sekretaris Grace Felicia Manurung. Bendahara Deborah Abi Hosiana Panjaitan. Pendamping remaja. Pertama, Lani Ervina Siahaan. 2, Rismaida PA Napitupulu. 3, Gusti Arma Marpau. 4, Edwin Sianipar. 5, Dr. Yoskie Veronico Simamora. 6, Jansen Simbolon. 4, Bidang Naposo Bulung. Ketua BPH Adiwardi Siregar. Sekretaris Lambok Winri Elizabeth Simanjuntak. Bendahara Sondang Rumah Horbo. Naposo HKBP Pos Lubuk Baja. Ketua Tulus Lumban Tobing. Sekretaris Norlina Pasaribu. Bendahara Yeniper N Silaban. Naposo HKBP Pos PHD. Ketua Seven Simamora. Sekretaris Adel Simanjuntak. Bendahara Riris Manurung. Naposo HKBP Muka Kuning. Ketua Jesen Siahaan. Sekretaris Anesia Sibagariang. Bendahara Angel Manulang. Naposo Bulung HKBP Pos Pelita. Ketua Jeffrey Ambarita. Sekretaris Elisa Ritonga. Bendahara Elfrida Aritonang. Naposo HKBP Paradise. Ketua Anggiat Siburian. Sekretaris Rosalia Putri Simarmata. Bendahara Nelly Gultom. 5, Bidang Perempuan Situa Dosma Simanjuntak. Ketua BPH Emilia Hutahayan. Wakil Ketua BPH Denta Simanjuntak. Sekretaris Firma Hayati Simanjuntak. Bendahara Ristama Samosir. Ina Lubuk Baja. Ketua Siti Oktaberia Sitompul. Sekretaris Lydia Pardede. Bendahara Erida Tampu Bolon. Ina PHD. Ketua Lince Butar-Butar. Sekretaris Esther Maria Samosir. Bendahara Asmita Simangunsong. Ina Deborah. Ketua Nurmalina Gultom. Sekretaris Denny Siagian. Bendahara Evanita Siagian. 6, Bidang Bapak atau Kaum Ama. Calon Situa Robin Saur Pasaribu.
Ama Sahata Ketua, Situa Budi Marganda Simanjuntak, Sekretaris Parlin Silitonga, Bendahara Bob Herol Silitonga. Punguan Ama PHD, Ketua Hedin Manurung, Sekretaris Jeffrickson Napitupulu, Bendahara Calon Situa Robin Saur Pasaribu. 7. Bidang Lansia, Calon Situa Nurmalina Manik, Ketua BPH Mandongar Lubis, Sekretaris Rosiana Sibarani, Bendahara Lisman Siregar. 5. Romawi, Dewan Marturia. Pertama, Ketua Situa Diperman Siahaan, Sekretaris Situa Maidi Manurung. Kedua, Bidang Sending, Situa Edwin Purba, Sekretaris Situa Jumisran Samosir. Anggota Calon Situa Saud Maruli Padang, Situa Lasman Tamba, Situa Johnson Sirait. Koordinator Tim Perangkai Bunga, Firma Hayati Simanjuntak. Koordinator Tim Multimedia, Octavianus Renaldo Sitopul. Ketiga, Bidang Musik, Calon Situa Ronapol Vincentius Purba. Wakil Bidang Seksi Musik, Glenn Aaron Silitonga. Sekretaris Oktovan Deborah Nenggolan, Bendahara Tridevi Huta Barat. 6. Dewan Diakonia. Pertama, Ketua Situa Dr. Sahat H. Siahaan. Kedua, Bidang Diakonia Sosial, Situa Romauli Naibaho. Sekretaris Situa Esther S. Panjaitan. Anggota Situa Anggiat Lumban Tobing. 3. Bidang Kesehatan, Dr. Sani Tiurni Ari Sianturi. Sekretaris Dr. Indriana Simbolon. Anggota Dr. Erna Juliana Silalahi. Kedua, Dr. Maria Pakpahan. Ketiga, Dr. Yoskie Simamora. Keempat, Nis Roslin Hutapea. Kelima, Nis Mai Kimiko Samosir. Keenam, Riawati Rosanna Siregar. Ketujuh, Gomgom M. Pardede. Kedelapan, Caroline Simanjuntak. 4. Seksi Kemasyarakatan, Situa Apsan Hutagalung. Anggota Situa Domu Parsaulian Sihombing atau Hutasoid. Ketujuh, Utusan Resort. Pertama, Situa Budi Marganda Simanjuntak. Kedua, Situa Henrico Sabam Panggabean. Kedelapan, Badan Audit Kuria. Pertama, Situa Gunawan Panjaitan. Kedua, Bastian Simorangkir. Ketiga, Christian Marpaun. Kesembilan, Pengurus Yayasan Valentin. Pertama, Pembina Pendeta Sudiari Manalu MTH MM. Dan Situa Dr. Sahat H. Siahaan. 2. Pengawas Situa Insinyur Bosar Opusunggu. 3. Ketua Situa Minur Pasaribu. 4. Sekretaris Situa Januari Siahaan. 5. Bendahara Nurmalina Gultom. Diterbitkan di Lubuk Baja, Batam, tanggal hari Minggu 24 Maret 2024. Pendeta Resort Amang Pendeta Sudihari Manalu MTH MM, tertanda tangan dan stempel.
ima guar-guarni nasida naung tarpilit pasahmat dihamuna amanami doho inanami naung tarpilit gabi perhalado para tahun bendahara huria sekretaris huria dewan koinonia dewan diakonia dewan merturia utusan resort badan audit pengurus seksi pengurus kategorial dohot pengurus yayasan Valentin nunga dibagi hamu surat keputusan taringot tu ulau muna alani i nama nukum ma'aun waing dihamu amang doho inang naulu dohamu babak kiton tu ulau ni atong di bagasan goar ni di bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia hubabakki mahamu gabe parhalado para tahun gabe bendahara huria gabe sekretaris huria gabe dewan koinonia dewan diakonia dewan marturia utusan resort badan audit huria periode 2024-2020 lalu gabe pengurus seksi gabe pengurus kategorial ama doho ina sekolah minggu remaja doho naposo bulung periode 2024-2026 gabe pengurus yayasan Valentin di HKBP Batam Resort Batam periode 2024-2020 sia sai di patau di pargogoi di Batam mahamu mangula nasa siulam muna asa gabi hamuliau di goar ni di bata haulio ni nang di tonga-tonga ni huria naon amin mangaduk mamuturas ta dia muna kamanami doho inanami ruas ni huriat ta hakabi Batam Resort Batamon nunga di julut ta nasida nuaing nokta pilit nokta babakit gabi pengurus di dewan di seksi di kategorial nang di yayasan ni huriatta alanita guguma manangyak kon nasida asama jadi ulaun nasida gabi hamuliaon di kowarni di bata pinasahak matu amang panggabian laku madok kata Salam, selamat Minggu Palmaruma dihita saluna. salum Mulyati ma perjulu tapasahat tutuhata nomor 2 di bata. Alaboido saluna sakap ni huriai mardalan di bagasan sadarion. Na hormati kami juatikion amang padita resort amang sudihari nang inang diakones parhalado salhuna amaina di tonga-tonga ni uriatta tarlumobi ma dihamuna salhuna amanami inanami akay na konami na pasobulong tung muliate gudang do upasatami tuhita salhuna ima di bagasat tikion nang ojak kami gabe pengurus fungsionaris ni HKBP ima HKBP Batam 2024 2020 lalu dibayani akamang akainang naksaonya kanapo sa wulong di sude mahita sa luna tang margugu hami mangulahono yang ngosoala tangyang muna dot aka dukungan muna postorohanami di hamu sa luna to akatikin ng ro baik kamu akan masuk ke Tuhan aka pandangan na uli jalaninggan rapaturehom mahita di huriaw so kami partau dohonokro di bagasat tikion songon prioritas na perjulo taunon iko jadi ma aseni huriaton
ikotu pada benota di bagas sataron. Ima prioritas pertama nanang ulau nami para tahun di huriat tahun asa lebih nyaman huriata marminggu asa tong lebih las rohata di ini tangyak tama taguwe itu atta sisanda pagiduan sisanda tangyang mahita anggiat saluna di pasau tu hatta sakat ni huriata di ini akamang kanyang nakson nabasubulung songonima saotik naboy pasatami di bagasa tikyon tuatama na mga ramod hita butima horas madita Horas ma hudul mahita. Tabarari medita sa nomor 727 ayat sada sa 1 ayat 2 los jongsong mahita. Ali di bata amanami na di benua kijang podo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasahat tami masyan na nilihumitu hami pilihan nami tuho say jalo megabiwap na hutsus di julum pasu-pasu meja laramote asa huparhasya kami pilihan o patipulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanay marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di benua gijak say pinurbadia magwarm say rumah harajom say saut malomoni roham di benua tongosongon na di benua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songopan ni sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihot tu pangucunan pelua mahami sian pangako.
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakko Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Show